זאגט די הייליגע משנה, יש טעונות שמן ולבונה, שמן ולא לבונה, לבונה ולא שמן, לא שמן ולא לבונה, okay. Pretty straightforward. ס'דא מנחות, ס'דא כל מיני מנחות, דאס ווייסט מען שוין. ס'דא זייער אנדערע מיני מנחות, ס'דא מנחות פון א יחיד, פון א ציבור, פון א חובה, פון א נדבה, ס'דא מנחות וואס קומען מיט קרבנות, ס'דא מנחות וואס קומען פאר כפרה, כל מיני, ס'דא מנחות פון עניים, אלע מיני מנחות. פיין. יעצט, אין מנחות איז דא פארשידענע ingredients. סולת איז דא ביי יעדע מנחה. און נאכדעם איז אזוי. ס'דא שמן און לבונה. יעצט זאגט די משנה, ס'דא מנחות וואס האבן סיי שמן סיי לבונה, איך גלייב דאס איז די majority, איך ווייס נישט, איך וויל נישט זאגן, ס'דא מנחות וואס איז דא לבונה נישט קיין שמן, ס'דא וואס האבן ביידע נישט, ביידע יא, איז אלע options? ביידע יא ביידע נישט, שמן יא לבונה, לבונה און דאס. פיין. גייט ער אויסרעכענען ואלו טעונות שמן ולבונה. מנחת הסולת. מנחת הסולת איז א מנחה וואס א איד זאגט הרי עלי מנחה. דעמאלטס ברענגט ער סולת מיט שמן, מיט לבונה, די גאנצע מעשה. Okay. נאכדעם איז דא. און וואס איז די, פארוואס הייסט עס מנחת הסולת? מנחת הסולת מיינט מען מאכט קמיצה פון די mixture, so מען לייגט אריין אין א כלי שרת סולת, שמן, מען מישט עס אויס, און די כהן מאכט קמיצה פון די mixture. א מנחת מחבת, מרחשת, חלות הרקיקין, דעמאלטס, דאס זענען אנדערע מנחות, און אין די מנחות איז די כהן מאכט די קמיצה נאכדעם וואס מען אדער פרייט עס אדער באקט עס, ס'איז דא מאפה תנור, מאפה תנור מיינט מען באקט עס אין די oven, מאפה תנור איז דא צוויי מיני מאפה תנור'ס, ס'איז דא חלות און רקיקין, חלות איז loaves און רקיקין איז מצות, יא meaning flat bread, אזעלכע נישט נישט flat bread נישט פאקאשעס, לאפעס, מצות, יא, so דאס חלות, חלות זענען ברויט, און רקיקין זענען דינע, דאס איז מען באקט אין די oven, דאס איז צוויי מיני זאכן וואס מ'קען באקן אין די oven, נאכדעם איז דא א מחבת, איז א frying pan, און א מרחשת איז א deep fry. און וואס דאס מיינט איז אז מען לייגט אריין שמן, סולת, און מען באקט עס, מען לייגט אריין וואסער אויכעט, מען באקט עס, און נאכדעם צוברעקלט מען עס, און נאכדעם מאכט מען קמיצה פון די צוברעקלטע מצות חלות. לכאורה לייגט מען אריין וואסער, יא. וואס? איך מיין, איך מיין, איך מיין ס'איז א גמרא. אונז האבן געזען נעכטן, צוויי טעג צוריק אין די דף. איך ווייס נישט, יא, וואס איז געשטאנען דא? מנחת נסכים מגבלה במים. יא, אזוי איז געשטאנען אין די דף. so איך ווייס נישט וועלכע מנחות, okay, איין מינוט, ערשט לאמיר דא מכיר זיין, okay, so. יא, פיין, okay, so, איך לאז עס אפן, איך ווייס נישט. so אונז האבן שוין גערעדט פון צוויי מיני מנחות. מ'האט גערעדט פון פינף מיני מנחות. מנחת סולת איז א מנחה ווען א איד זאגט הרי עלי מנחה, ברענגט ער סולת, שמן, מאכט בלילה, מאכט קמיצה. נאכדעם איז דא מחבת, מרחשת, און אין מאפה תנור איז דא צוויי חלות מיט רקיקין. די אלע דאזיגע וואס מ'האט יעצט געשמועסט זענען אלעס מנחת נדבה פון א יחיד, איז שמן און לבונה. מנחת כהנים, okay, די כהן ברענגט א מנחה, כהן ברענגט א מנחה האט עס אנדערע הלכות, ווייל ס'איז כולל תקתא, אבער ווייטער עס האט שמן און לבונה. מנחת כהן משיח, די כהן גדול, די מנחת חביתין, מנחת עובד כוכבים, מנחת נשים, און מנחת העומר. Okay. So, די אלע דאזיגע האבן שמן און לבונה. מנחת נסכים, וואס דאס איז וואס קומט צוזאמען מיט א קרבן. טעונה שמן ואינה טעונה לבונה. לחם הפנים, טעון לבונה ואינו טעון שמן. שתי הלחם, מנחת חוטא, מנחת קנאות, אין טעונין לא שמן ולא לבונה. אה. וואס? סולת מיט וואסער. okay, שמן און קיין לבונה. עס זענען דריי. מנחת חוטא, דאס איז א דלי דלות. יא, מנחת חוטא, מנחת קנאות איז א סוטה. און מנחת, וואס איז געווען די לעצטע זאך אויף די ליסט? די ערשטע זאך שתי הלחם. שתי הלחם. beautiful. זייער גוט. אמר רב פפא. so, basically, א יחיד איז מנדב א מנחה, איך מיין דאס איז די כלל, א יחיד איז מנדב א מנחה, האט ער שמן און לבונה, דאס איז די rule. יעצט, צו די יחיד איז א איד, צו א גוי, צו א פרוי, צו א כהן, צו א כהן גדול, איז די כהן גדול איז נישט קיין מנחת נדבה, ס'איז א מנחת חובה. אבער, אבער, any יחיד וואס ברענגט א מנחת נדבה, קומט עס מיט לבונה און שמן. אויב איז א מנחת חובה, ווען ברענגט א יחיד א מנחת חובה? מנחת קנאות, מנחת חוטא. ניין. און די כהן גדול גראדע יא, so דער גדר איז נישט all the way. איז ווען ס'איז א חובה, ווען ס'איז אן עבירה, די ווי אונז האבן געזען, פיין. ווען ס'איז ס'איז א מנחת נסכים מיינט אז ס'איז ס'איז די נסכים פון א קרבן, פון א אנדערע קרבן. פיין. אמר רב פפא כל היכא דתנן, עשר תנן. יעדע מאל די משנה געבט א ליסט פון מנחות, וועסטו אדורכקוקן די ליסטע זעהן ס'דא 10 מנחות. לאפוקי מדרבי שמעון דאמר, מחצה חלות ומחצה רקיקין יביא, קא משמע לן דלא. רבי שמעון האלט אז אויב איינער זאגט הרי עלי מאפה תנור, קען ער ברענגן האלב רקיקין און האלב חלות. פשט אזוי, נארמאל, דו האסט געזאגט הרי עלי מנחת מאפה תנור, האסטו א choice, דו קענסט select ן חלות option אדער רקיקין option. רבי שמעון זאגט, ס'דא א דריטע option, half and half. איז זאגט די זאגט רב פפא אז פון דעם וואס די משנה זאגט 10, פון דעם אז 10 און נישט 11, איז אז ס'דא 10 options, נישט דא 11 options, נישט דא די option פון האלב רקיקין האלב חלות. okay. זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן ונתתה עליה שמן, עליה איז אויף א מנחה, ולא על לחם הפנים, שמן, שיכול, והלא דין, מה מנחת נסכים שאינה טעונה לבונה, טעונה שמן, לחם הפנים שטעונה לבונה, נישט דא שמן, פיין, איז ווי שטייט די עליה? קוק אין די זייט, נפש כי תקריב קרבן מנחה לה' סולת יהיה קרבנו, ויצק עליה, ניין נישט יענע פסוק, ניין ניין ניין, ונתתה עליה שמן, ניין אויך נישט די פסוק. וואס רעדט מען דארט פון? ניין, איך מיין אז דאס איז נישט די ריכטיגע פסוק. וואס? מנחת העומר. so מנחת העומר באקומט סיי שמן און סיי לבונה. okay. זאגט די פסוק ביי מנחת העומר ונתתה עליה שמן אז ער באקומט שמן. יא? עליה שמן ולא על לחם הפנים שמן. שיכול. ולא דיני. מה מנחת נסכים שאינה טעונה של לבונה טעונה שמן לחם הפנים שטעונה לבונה נישט טעונה שמן תלמוד לומר עליה שמן ולא על לחם הפנים שמן. ושמת עליה לבונה עליה לבונה ולא מנחת נסכים לבונה. so, א מנחת נסכים, וואס איז א מנחת נסכים? א מנחת נסכים איז די נסכים וואס קומט מיט א קרבן, יא? so, ער באקומט נישט קיין לבונה. עליה גייט אויף מנחת העומר, אז עליה לבונה ולא מנחת נסכים לבונה, שיכול ולא דיני. מה לחם הפנים שטעונה שמן טעונה לבונה, מנחת נסכים שטעונה שמן, אינה טעונה לבונה. meaning, עס גייט שוין פון די פריערדיגע זאך. meaning, עס איז נישט פארקערט, עס איז א step שפעטער. איז אזוי, מנחת העומר דארף ביידע, סיי שמן סיי לבונה. און בין ביי די שמן בין די לבונה איז דא א מיעוט, אז אויב מען באקומט שמן און לבונה, איז דא אנדערע מנחות וואס זיי גייען נישט באקומען שמן און לבונה. so, ווער באקומט נישט קיין שמן? לחם הפנים. ווער באקומט נישט קיין לבונה? מנחת נסכים. יעצט, פארוואס וואלט איך געמיינט אז לחם הפנים באקומט יא שמן? א קל וחומר פון? א קל וחומר פון וועם? פון מנחת נסכים. ס'איז בעצם, יא, ס'איז יא פארקערט, אזוי ווי ארי האט געזאגט. okay. so לאמיר זעהן צו די גמרא גייט אונז ארויסהעלפן. okay. תלמוד לומר לא שמן ולא לחם הפנים שמן. שמת לב לבונה, ולא לבונה דמחת נסכים לבונה. שכבה לא דין היא מה לחם הפנים שיין טו שמן טו לבונה. מחת נסכים שתינו שמן ולא שתינו לבונה. תלמוד לומר לא לבונה ולא מחת נסכים לבונה. מנחה. לרבות מנחת שמיני ללבונה. אז א מנחת שמיני באקומט לבונה. וואס איז מנחת שמיני? ביום השמיני די טאג פון די חנוכת המשכן. okay, אז יענע מנחות האבן יא געדארפט האבן לבונה. okay, היא, להוציא שתי לחם, שלא יתנו לא שמן ולא לבונה. היא, אז וואס הייסט, מנחה היא אז אז די אז אלעס, כאילו אז מנחה היא דאס איז unique, די שמן און די לבונה וואס מ'האט דא גערעדט פון איז unique צו די עומר, און די שתי לחם וואס איז א כעין המחותן פון די עומר איז האט נישט גארנישט, נישט קיין שמן נישט קיין לבונה. okay, so וואס איז דא געשטאנען אין די ברייתא? די ברייתא דא רעדט פון די פסוק ביי די מנחת העומר, די מנחת העומר האט סיי שמן סיי לבונה ביי ביידע איז דא א מיעוט, און מ'האט ממעט געווען פון שמן האט מען ממעט געווען די לחם הפנים, לבונה האט מען ממעט געווען מנחת נסכים, היא האט מען ממעט געווען די שתי לחם פון ביידע, און און ס'איז געווען א ריבוי פאר מנחת שמיני פון ביידע. אמר מר. עליה שמן ולא לחם הפנים שמן. זאגט די גמרא אימא עליה שמן ולא מנחת כהנים שמן. איך בין מסכים אז ס'איז דא דא א מיעוט. די שאלה איז אבער די מיעוט איז arbitrary, ס'איז אזוי vague אז אז דו קענסט אים לייגן anyway, ס'איז דא 10 מנחות האבן מיר געזען אין די משנה, קענסט אים לייגן אויף any פון די 10 מנחות. זאגט די גמרא מסתברא איז אויב אזוי אפשר מנחת כהן באקומט נישט קיין קיין שמן, גמרא מסתברא מנחת כהנים הוה ליה לרבויי, שכן עשרון כלי חוץ וצירה והגשה ואישים. ס'דא כל מיני צד השוות צווישן די מנחת כהן און די מנחת העומר. למשל ביידע זענען עשרון, ביידע זענען א כלי שרת, ביידע זענען חוץ, דאס מיינט אז מען process ט עס אין די עזרה, ביידע זענען צירה, איך האב נישט קיין בלאסן אהנונג וואס דאס מיינט, וואס מיינט צירה? כ'הער נישט. ניין, צירה שטייט נישט. וואס מיינט צירה? אה, איבער איבער צירה. ס'מיינט איבער צירה מיינט לינה, אז ס'ווערט פסול בלינה. אז ביידע ווערן פסול בלינה. יא וויאזוי, אין די גמרא זאגט מען מ'דארף עפעס מאכן פסול בנושא, וויאזוי רופט מען עס? שתעבר צורתן. פיין. צירה. הגשה. ואישים, און מ'לייגט אויף דעם א קומץ אויף די מזבח. so די אלע דאזיגע זאכן איז דא סיי ביי די מנחת העומר, סיי ביי מנחת כהן, versus די לחם הפנים וואס דארט איז נישט דא די אלע זאכן. לחם הפנים ווערט נישט פסול ער זיצט איבער נאכט אויפן טיש, ער איז אינעווענדיג, נישט אינדערויסן, ער איז נישט קיין עשרון, 12 חלות איז א אנדערע amount וואס מ'מאכט דארט. ס'נישט דא קיין הגשה, נישט דא קיין קמיצה. so אויב מען גייט, אויב מען גייט זאגן אז ס'איז דא עפעס וואס איז נישט אזוי ווי די מנחת העומר, איז סאך ענדערש צו זאגן אז די לחם הפנים איז נישט אזוי ווי מנחת העומר און נישט די מנחת כהנים, ווייל מנחת כהנים איז זייער ענדליך צו מנחת העומר, און וועגן דעם איז נישט איז נישט מסתבר ממעט צו זיין א מנחת כהן פון מנחת העומר. די גמרא אדרבה, לחם הפנים הוה ליה לרבויי, שכן ציבורא, חובה, טמיא. דאכל פגילה בשבתא. okay, so לאמיר זען וואס דאס מיינט. ציבורא פשוט, סיי די מנחת עומר סיי די לחם הפנים זענען קרבנות ציבור, זענען חובה, beautiful, versus מנחת כהן. טמיא איז דמותרא בציבור. דאכל דאכל אז מען עסט עס, נאר מנחת כהן עסט מען נישט. okay. בשבת איז ביידע דוחה שבת. beautiful. See, we figured out the list all by ourselves. זאגט די גמרא, אה, פגילה. זעסט, מען האט נישט אויסגע figure ט די ליסט. ס'דא פיגול. okay, אה, ביי מנחת כהן נישטא קיין פיגול. פארוואס נישט? כ'הייס מקטיר זיין חוץ לזמנו. פארוואס נישט? בסדר, אבער כ'הייס מקטיר זיין חוץ לזמנו. נישט דא קיין מתיר. נישט דא קיין מתיר. ווייל ס'נישט דא קיין מתיר. ווייל ער איז דאך אליין מתיר. ס'נישט דא קיין מתיר. יא, בקיצור, א קרבן עולה, אפילו די גאנצע זאך איז גייט ארויף די מזבח, אבער א קרבן עולה דא די דם וואס עס איז מתיר, איז קענסטו מפקל זיין די דם. אבער דא איז נישט דא קיין מתיר. ווייל די גאנצע זאך כולל תקתא איז נישט דא קיין מתיר. beautiful. זאג מיר מסתברא נפש. פיין. כ'האב א, ס'איז, וואס איז די נפש? א מנחת כהן איז שטייט איז א מנחת יחיד, און אויב אזוי איז מסתבר זאל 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 האבן שמן, בעצם וואס איך האב געזאגט גלייך אין אנהייב ווען מ'האט פרובירט צו ווען ווען מ'האט פרובירט צו פארשטיין אין די משנה וואס די כלל איז, האט מען געזאגט אז א מנחת יחיד באקומט שמן ולבונה ווען ס'איז א מנחת נדבה, איז בעצם דאס איז ווי די גמרא קומט צוריק צו, אז לכאורה ס'איז נישט מסתבר ממעט צו זיין פון שמן. ונפש כי תקריב קרבן מנחה. פיין, אז א כהן איז א קלארער דין דעם. okay, so, וואס האבן מיר געזען ביז יעצט? די גמרא האט געפרעגט, פארוואס ביסטו ממעט פון מנחת העומר? ס'איז דא איינער וואס דו דארפסט ממעט זיין גייט נישט באקומען קיין שמן. האסטו אפגעמאכט ממעט זיין די לחם הפנים. פארוואס האסטו נישט ממעט געווען די מנחת כהן? זאגט די גמרא, ווייל איך האב א ליסט פון זאכן וואס א מנחת כהן איז מער ענדליך צו מנחת העומר איז נישט מער מסתבר ממעט צו זיין. זאגט די גמרא, איך האב פונקט אזא ליסט וואס די לחם הפנים איז ענדליך. איז אויב זאגט די גמרא ביסט גערעכט, they cancel each other out, אויב אזוי גייען מיר צו נפש. okay, גייען מיר ווייטער. מנחה, לרבות מנחת שמיני ללבונה. ואימא להוציא. אפשר איז קענסטו ממעט זיין מנחת שמיני. פארוואס דארפסטו עס מרבה זיין? זאגט די גמרא האי מאי, אי אמרת בשלמא דרבה שפיר, אי אמרת להוציא, למה לי? שומע דורות לא ילפינן. זאגט די גמרא, בשלמא דו ווילסט מרבה זיין מנחת שמיני אז זאל דארפן שמן ולבונה, דארף איך א עקסטערע לימוד. אבער אויב דו ווילסט ממעט זיין, זאג גארנישט. און איך וואלט קיינמאל נישט געזאגט אז עס דארף האבן שמן ולבונה, ווייל פון ווי זאל איך עס וויסן? די תורה זאגט דאך עס מיך נישט. און איך קען נישט ארויסנעמען פון א מנחה לדורות, ווייל שומע דורות לא ילפינן, און ממילא די default setting איז אז ער גייט נישט באקומען. איז אויב אזוי זאג גארנישט. און פון דעם אז דו מוזט עס מרבה זיין, איז פון דעם פון דעם וואס דו רעדסט דערפון, איז ווייל דו ווילסט עס מרבה זיין, ווייל ממעט זיין דארף איך נישט האבן. היא, להוציא שתי לחם שלא יתנו לא שמן ולא לבונה. ואימא להוציא מנחת כהנים. אז זאל נישט דארפן נישט קיין שמן נישט קיין לבונה. מ'האט דאך פריער געזאגט נפש. okay, ס'קען זיין ס'דא א לימיט דאס ממעט צו זיין, again, ווען דו האסט א option פון די צוויי וועסטו זאגן אז okay די תורה וויל ממעט זיין לחם הפנים versus ממעט זיין מנחת כהנים, okay, אבער יעצט אז דא נאך א מיעוט איז אפשר מנחת כהן למעשה שפילט נישט מיט די rules פון אלע אנדערע מנחות ווייל ס'איז כולל תקתר, איז אויב אזוי מ'גייט עפעס ממעט זיין איז פארוואס גייסטו צו די שתי הלחם, אפשר איז א ממעט אין מנחת כהן. גמרא, מסתברא מנחת כהנים הוה ליה לרבויי, פארוואס? נישט קיין יתרון, כלי, מצה, so far די עולם איז מיט מיך? פארוואס וואס איז נישט וואס איז נישט שתי לחם איז נישט יתרון כלי און מצה, ס'איז שתי יתרונים, און ס'איז נישט אין א כלי, און ס'איז נישט קיין מצה ס'איז חמץ, ועצם. וואס איז א עצם? א עצם איז א ביין, אדער בעצם היום הזה. וואס איז א עצם? ס'איז באות בכלל עצמן און ס'קומט נישט פון עפעס אנדערש. בכלל עצמן versus די שתי לחם וואס קומט מיט די שני כבשים. okay. הגשה. אישים. די אלע זענען א צד השווה. און א מנחת כהן מנחת כהן און מנחת עומר versus שתי לחם. שתי לחם איז נישט בא בכלל עצמם, שתי לחם איז נישט קיין מצה, שתי לחם איז נישט אישים, יא, ס'גייט נישט ארויף גארנישט אויף די אישים, און ממילא איז אויב מ'גייט ממעט זיין עפעס, again וואס אונז רעדן מיר דא איז פון ממעט זיין, רעדט מען פון עפעס וואס איז ווייניגער ענדליך, און וועגן דעם אויב דו האסט שתי לחם און אזוי, exhibit, די source איז עומר. יעצט האסטו שתי לחם און מנחת כהנים. וועלכע איז ווייניגער ענדליך? וועלכע זאל איך ענדערש ממעט זיין? איז די גאנצע ליסט implied אז די שתי לחם איז ווייניגער ענדליך צו מנחת עומר ווי מנחת כהנים. ווייל די זענען עצם, כלי, יתרון. אישים, מצה, הגשה, יא, די גמרא אדרבה, שתי לחם מעמיד על רבי איז קיין ציבור, יא די מנחת עומר און די און די שתי לחם זענען ביידע ציבור, חובה, ווער מנחת כהנים, תמי זענען ביידע תמיד רבי ציבור, די אוכל פגילה בשבתא, מתיר, זיי האבן ביידע א מתיר, וואס דאס איז זייער ענדליך צו פגילה, תנופה, זיי ביידע דא תנופה, בארץ, בארץ, אז די תבואה דארף קומען דווקא פון ארץ ישראל, לכאורה דאס מיינט עס, יא, זייער גוט. בזמן, ס'איז קביע להם זמן. חדש, זיי ביידע דארפן קומען פון חדש, דאס פון חיטים און דאס פון שעורים. ואהני נפישין, און נאך מער, אין די צד, meaning, די common denominator צווישן די עומר און די שתי לחם איז סאך מער ווי פון די עומר צו די מנחת כהנים, און by the way ס'איז מסתבר אויך, ווייל זיי זענען linked, יא? וספרתם לכם ממחרת שבת מיום יחם את העומר התניפו, שבע שבתות מיום זה עד ממחרת שבת שביעית תדריך משם והקרבתם מנחה לשם השם. יא? meaning די עומר און די שתי לחם זענען בעצם די זעלבע קרבן, זענען צוויי האלבע פון די זעלבע קרבנות. ס'איז ביידע פאר חדש, ס'איז ביידע מתיר, ס'איז ביידע central central צו פארשטיין פסח און שבועות און די connection, יא, ס'איז איין גרויסע קרבן, און גאנץ ספירת העומר איז צו ציילן פון די קרבן ביז יענע קרבן, איז על כל פנים, הני נפישין, איז אויב אזוי איז מסתבר אויב דו גייסט ממעט זיין עפעס פון מנחת עומר, איז עס מנחת כהנים נישט מנחת נישט שתי לחם, ס'איז מרור נפש, נאכאלץ די ענין פון נפש איז וויכטיגער. און ממילא היות א כהן איז א נפש, און א מענטש וואס ברענגט א קרבן ברענגט אויף דעם שמן. ווייל די תורה ווען די תורה זאגט אז א יחיד איז מנדב א קרבן, זאגט די תורה זאל ברענגען שמן, און דאס include ט א כהן, און ממילא בעצם איז דא א בפירוש'ע פסוק אין די תורה אז א כהן ברענגט שמן. okay, איז אויב אזוי וואס וועסטו ממעט זיין? וועסטו ממעט זיין? שטיי לך. די הייליגע משנה. חייב על השמן בפני עצמו, וחייב על הלבונה בפני עצמו. וואס איז מחייב? אה, ס'איז דא א לאו אין די תורה אז מ'טאר נישט לייגן אויף א מנחת חוטא לייגט מען נישט קיין שמן און לבונה. קענסט קוקן די פסוק וואס שטייט דא אין די זייט, לא ישם עליה שמן, לא ישם עליה שמן ולא יתן עליה לבונה כי חטאת היא. אויב ער האט געלייגט שמן איז ער חייב שמן בפני עצמו, וחייב לבונה בפני עצמו. נתן עליה שמן, פסלה. that's it. ווארף עס אוועק, ברענג א נייע. לבונה, ילקטנה, נעם אראפ די לבונה, איז נאכאלץ גוט, האסט נישט גע'פסל'ט די מנחה. נתן שמן על שיריה, אינו עובר בלא תעשה. אויף די שיריים, נישט אויף די קומץ. אז מ'האט גענומען די קומץ, און יעצט האט ער געלייגט שמן אויף די שיריים. יעצט, אויב דו האסט גענומען די קומץ, און דו האסט געמאכט חמץ די שיריים, האט מען געזען אז ס'איז א לא תעשה. לא תעשה פון חמץ, אפילו די שיריים. די שמן איז נישט דא די לאו. נתן כלי על גבי כלי, לא פסלה. כ'פארשטיי נישט וואס דאס מיינט אפילו. ס'דא א כלי, אין דעם איז דא, אין דעם איז דא סולת מיט וואסער אויסגעמישט. נאכדעם לייגסטו א כלי העכער דעם שמן. איז א WiFi? וויאזוי גייט עס אדורך? פארוואס זאל עס זיין א פראבלעם דא? כ'פארשטיי נישט. קען זיין די גמרא גייט אונז זאגן. קען זיין ס'דא אנדערע זאכן וואס ווערט יא פסול כלי בכלי, איך ווייס נישט. okay. ווייל ס'שטייט נתן עליה שמן, כאילו עליה קען מיינען אפילו אין א אנדערע כלי, כ'האב נישט קיין מושג, לאמיר זען, זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן, לא ישים עליה שמן ואם שם פסל, יכול ליתן עליה לבונה ואם נתן פסל, תלמוד לומר כי חטאת. okay, וואס מיינט כי חטאת? כי חטאת מיינט א חטאת בלייבט עס. איז לכאורה דאס איז סטענדערט די גמרא גייט פרעגן מאי משמע קענסט דאך זאגן פארקערט okay איז כי חטאת יכול אף בשמן אה זעסט ער זאגט עס אליין יכול אף בשמן זאל אויך זיין די הלכה אז כי חטאת אז עס גייט בלייבן כשר אפילו מען לייגט עס תלמוד לומר היא יאר מה ראית לפסול בשמן ולהכשיר בלבונה גמרא פוסל אני בשמן שאי אפשר ללקטו מכשיר בלבונה שאפשר ללקטו זייער א בעל בתישע תירוץ איינמאל דו לייגסט שמן איז קענסטו נישט צוריק אריינלייגן אין די bottle מה שאין כן לבונה לבונה איז אזעלכע coarse, אזעלכע, ס'איז אזא coarse grains, און קענסט אראפנעמען. שמן קענסט נישט אראפנעמען, דאס קענסטו אראפנעמען. וואס tree sap? יא, אבער ס'איז נישט רינעדיג. ס'איז. איך האב געמיינט grain נישט בתורת תבואה, איך האב געמיינט grain בתורת א grain of salt. בעי רבה בר רב הונא אמר רבי יוחנן, נתן עליה לבונה, שחוקה, אה, מאי. ער האט געלייגט powder, ער האט גענומען דעם לבונה, עס איז געווען א powder, איז יעצט איז אזוי מאי, משום דאפשר ללקטו והא לא אפשר ללקטו, או דילמא משום דמיבלע, ס'ווערט נישט איינגעזאפט, והאי נמי לא מיבלע. למעשה ס'ווערט נישט שמן גייט אריין אין די סולת און ס'ווערט איין גרויסע גוף אחד. דא, דו קענסט עס טאקע נישט separate ן, אבער ס'ווערט נישט איינס. ס'איז תא שמע. לכאורה, איך טראכט יעצט, וואס ליגט אונטער די שאלה? וואס ליגט אונטער די שאלה איז, ווען מ'זאגט אז ס'איז כשר, און דאס איז פסול. וואס איז די ווארט? איז די ווארט נאר טעכניש ווייל דאס קענסטו אראפנעמען? אדער די ווארט ווייל ס'איז דא א חילוק אמאל ווען איך טו עפעס און איך האב נישט גע follow ט די instructions, און ס'איז דא עפעס וואס דו האסט געברענגט א אנדערע product. יא, פשט איז אזוי, די תורה זאגט אז דו זאלסט ברענגען סולת און ווען אן קיין שמן. איז ווען דו לייגסט שמן אריין און די שמן ווערט absorbed אין די סולת, איז דאס א אנדערע מין סולת. יעצט ווען די תורה זאגט נישט ברענג קיין לבונה און איך האב יא געברענגט לבונה, יעצט איין צד איז איך קען עס אראפ נעמען, די אנדערע צד איז אז יעצט איך האב געטון אזוי, איך האב געברענגט שמן, איך האב אויך געברענגט לבונה, I'm sorry, איך האב געברענגט סולת, און איך האב אויך געברענגט לבונה, יעצט איך האב געטון א מצוה און איך האב געטון א עבירה, אבער עס איז נישט פשט אז די סולת וואס איך האב געברענגט איז bad סולת, די סולת האט גארנישט צו טון מיט די לבונה. It doesn't cancel out ווייל זיי זענען צוויי separate זאכן. יעצט again איך האב געטון אן עבירה, אבער דאס איז לכאורה וואס די גמרא מיינט צו פרעגן. וואס איז די סיבה פארוואס לבונה איז כשר? איז לבונה כשר טעכניש ווייל איך האב עס אראפגענומען און אויב איך נעם עס נישט אראפ איז עס פסול און וועגן דעם powder איז א פראבלעם, אדער איז די ווארט איז ווייל לבונה ווערט קיינמאל נישט עכט אויסגעמישט און ממילא די סולת בלייבט אייביג כשר. Okay. די גמרא תא שמע, ולבונה ילקטנה, שטאנען אין אונזער משנה, אז לבונה דארף מען אראפנעמען, און ממילא אויב דו קענסט נישט אראפנעמען איז עס פסול, די גמרא ניין, דילמא חדא ועוד קאמר, חדא דלא מיבלע ועוד ילקטנה, און ממילא פון די משנה קענסטו גארנישט solve ן, תא שמע, מכשיר אינו מלבונה געשטאנען אין די ברייתא שאפשר ללקטה, און ממילא אויב ס'איז נישט אפשר ללקטה איז עס פסול, זאגט די גמרא ניין, הכא נמי חדא ועוד קאמר. מאי הוה עלה? וואס איז געבליבן? אמר רב נחמן בר יצחק תניא, מנחת חוטא און מנחת קנאות, שנתן עליה לבונה מלקט את לבונה וכשרה, ואם עד שלא ליקט לבונתה חישב עליה בין חוץ לזמנה ובין חוץ למקומו, פסול בין בכרת. ואם שליקט לבונתה וחס ולכת זמנה בין בכרת, זמנה בין בכרת. זייער אינטערעסאנט. זאגט עס אזוי. כ'האב דא א מנחת חוטא און מנחת מנחת חוטא אדער מנחת קנאות, וואס אויף דעם זאגט די תורה מ'טאר נישט לייגן קיין לבונה, און איך האב יא געלייגט לבונה, און יעצט האב איך געהאט א מחשבת פיגול, ווערט עס נישט קיין פיגול. נו, און אויב איך האב אראפגענומען די לבונה, יעצט קען עס ווערן פיגול. שטייט דא, אז ווילאנג ער האט נאך די לבונה, קען ער נישט ווערן פיגול. ער ווערט פסול, פסול למים מקורת, נישט קיין פיגול. איז ער קען נישט ווערן פיגול. איז אויב קען ער נישט ווערן פיגול איז ער נישט כשר. איז אויב אזוי איז beautiful gorgeous delicious האבן מיר גע solve ט אונזער שאלה, און די הלכה איז אז די אזוי ווי ס'משמע אין די משנה אזוי ווי ס'משמע אין די ברייתא, מ'האט נישט קען מכריע זיין אבער אזוי משמע אזוי, אז ווילאנג ער האט זיין לבונה איז ער נישט קיין כשר'ע מנחה. Beautiful. גמרא ותיהוי פך. זאל עס זיין א פך. Okay, כ'ווייס נישט וואס א פך מיינט. Okay, עס וועט מיך שטעלן אויב דו זאגסט וועל איך נישט פארשטיין. So, נעם גיב מיך א האלבע מינוט, און לאמיך לערנען רשי, אויב איך פארשטיי נישט רשי זאלסטו מיך מסביר זיין. אויב עס איז דאס וואס איך מיין ס'איז, פארשטיי איך נישט וואס די איז דאס א שאלה וואס די גמרא פרעגט טויזנט מאל אין טויזנט פלעצער, פארוואס פרעגט ער עס אזוי funny? ווי איך פארשטיי פון רשי, די גמרא'ס קשיא איז אז ס'זאל זיין דחיה. אז אויב ער איז און אויב דאס איז די קשיא, איך פארשטיי נישט וואס ער פרעגט עס אין אזא funny וועג מיט א פך. מען קען פרעגן דחיה. יעצט אונז ווייסט מען אין קדשים איז דא א קאנצעפט פון דחי. עפעס וואס איז געווארן פסול קען שוין נישט ווערן כשר נאכאמאל. אויב ס'איז געווען נראה ונדחה. יא אויב. אז וואס? אה! היינט איז א גוטע טאג. אפילו היינט די טאג האט זיך אנגעהויבן אז איך האב זיך אויסגעגליטשט אין די shower, אבער דאס האט compensated פאר דעם. עס איז זאך, איך געטראכט די ערשטע זאך היינט צופרי איך גיי צוריק גיין שלאפן. מ'שטייט אויף די ערשטע זאך מ'גליטשט זיך אויס, אבער היינט איז א גוטע טאג. מיר האבן געווען צו תוס' וואס זאגט תוס'? זאגט ער וואס דארף גאר זיין תיבה דחי? דאס איז די גמרא'ס קשיא. און פרעגט די גמרא אז זאל זיין א קאנצעפט פון מדריגה, יא עפעס וואס איז ראוי, און וואס געשעט איז יעצט איז געשען א פסול, איז אפילו האסט יעצט מסלק געווען די פסול, ער איז שוין gone, ער איז שוין rejected, איינמאל געווארן rejected קען מען נישט צוריק אריין אין ישיבה. זאגט די גמרא, ותיהוי דחי, אזוי ווי רש"י גייט אזוי ווי פך, כאילו עס האט זיך אויסגעגאסן א גאנצע פך שמן, אזוי ווי פך שמן גיסט זיך אויס, האט מען געזען אז ס'ווערט פסול, איז א funny וועג פון פרעגן די קשיא, יא, זאל זיין דחי, און אויב ס'איז דחי, פשט איז אזוי, אויב אויב ס'איז אמת ווי דו האסט יעצט געזאגט, אז בשעת ס'האט לבונה איז ער א פסול'ע מנחה און וועגן דעם קען ער נישט ווערן פיגול, איז אויב אזוי פארוואס העלפט עס ווען איך נעם אראפ די לבונה? ער איז שוין נראה ונדחה. זאגט די גמרא ואמאי פסלה במחשבה, דחי. אמר אביי חטאת קריא רחמנא. ניין, פשט איז, ביסט גערעכט, אבער ס'איז דא א לימוד, א special לימוד, חטאת היא, אז אפילו נאכדעם איז ער געבליבן א חטאת. פשט איז אז ס'אוועררייד, ס'אוועררייד די דיחוי. רבא אמר, הא מני חנן המצרי לית ליה דחויין, איז אייביג די אנדערע option, עס איז דא א מאן דאמר וואס האלט נישט פון די גאנצע קאנצעפט פון דחי, איז דאס א option וואס מען גייט אייביג האט נישט קיין ברירה. איז דתניא, חנן המצרי אומר אפילו דם בכוס מביא חבירו שלא בהגרלה מזווג לו, דארט רעדט מען פון די שעיר לעזאזל, עס איז דא צוויי שעירים, און די הלכה איז אז מען דארף האבן ביידע זענען מקריב איינעם דעם צווייטן, און אויב די שעיר לעזאזל שטארבט נאכדעם וואס מען האט שוין געהאט גע'שחט'ן די שעיר להשם, איז איז דארף מען ברענגען צוויי נייע. חנן המצרי זאגט ניין, אפילו דם פון די שעיר להשם איז בכוס, ברענגט מען א צווייטע שעיר, איז מזווג לו. איי די שעיר להשם איז געווארן דחי ווייל ווייל זיין זיין peer איז געשטארבן, חנן המצרי האלט נישט פון די גאנצע זאך. איז יא רב אשי אמר. so מ'האט שוין צוויי תירוצים דא. אדער ס'איז דא א עקסטערע לימוד כחטאת היא, אדער עס גייט ווי חנן המצרי וואס האלט נישט פון דיחוי, רב אשי אמר נאך א פאטענט, כל שבידו לא הוי דיחוי. אז דאס הייסט נישט קיין דחי. עפעס וואס איז גלייך אין front פון מיינע אויגן, און איך האב עס ארויפגעלייגט איך קען עס אראפנעמען, דאס איז נישט נדחה. נדחה איז ווען ס'געשעט דא א פראבלעם, א פסול צו די קרבן, וואס איך קען נישט גלייך, איך קען נישט אין די רגע מסלק זיין. אבער אויב, לאמיר זאגן א ער האט באקומען א. וואס איז א דיחוי? ס'איז דא א פסול, ס'איז דא א, וואס זענען די פסולים וואס, א מום איז א דיחוי? איך געדענק נישט צו א מום איז א דיחוי. איך רעד דאך פון א מום עובר, מום שאינו עובר איז דאך נישט נוגע. א מום עובר איז א דיחוי? איך מיין אז נישט, איך געדענק נישט. גמרות וואס מ'האט געלערנט אין זבחים מסתם. וואס איז א, וואס איז א, וואס איז א דיחוי? איך בין blank, מיין קאפ איז ממש blank. so אויב די, אויב די מקריב איז געווארן נישט eligible פארן ברענגען א קרבן, אזא מין זאך. okay. זאגט די גמרא, יא געווארן א משומד, דארט טוט זיך אין די גמרא, יא געווארן א גוי. יא, so דאס איז נאך א שאלה. anyway. איז רב אשי אמר כל שבידו לא הוי דיחוי, אמר רב אדא, וואס איז די רב אשי מסתברא, דמאן שמעת ליה דאית ליה דיחוי אין רבי יהודה, ווער האלט פון דיחוי רבי יהודה, דתנן ועוד אמר רבי יהודה נשפך הדם, ימות המשלח, יא I'm sorry, נשפך הדם, אויב ס'איז נשפך הדם, פון די שעיר להשם ימות המשתלח, ווען ס'איז משתלח איז שפך הדם, אזוי האלט רבי יהודה ווייל ער האלט יא פון דיחוי, ער איז די חולק פון חנן המצרי, ווייל ער האלט אז אויב ווערט עס נדחה איז עס נישט גוט, ואי הכי דבידו. ואי הכי דבידו, ווען ס'איז יא בידו דתניא רבי יהודה אומר, כוס היה ממלא מדם התערובת, וזורקו זריקה אחת כנגד היסוד. אז, איך מיין מ'רעדט דא פון ערב פסח. יא. פארוואס הייסט עס פארוואס הייסט עס דיחוי דארט בכלל? ווייל ס'איז געווען אויף די floor? פארוואס איז דאס דיחוי? ס'איז נישט דיחוי. I guess דאס איז די point אז ס'איז נישט דיחוי. so, again, דארט רעדט מען פון די דם פון א קרבן פסח, פון ערב פסח, וואס איז געווען, די גאנצע עזרה איז געווען פול מיט בלוט, האט רבי יהודה געזאגט אז מען הייבט, מען נעמט א כוס און מען גיסט עס אויף די מזבח, און איך ווייס נישט פארוואס דאס זאל הייסן א דיחוי בכלל. נאכאמאל, פארוואס זאל עס נישט זיין נדחה? ס'איז אויף די floor. איז די הלכה איז מ'קען עס אויפהייבן פון די floor. זאגט ער דאס גופא די נקודה, די נקודה איז אז היות ס'איז בידו צו נעמען פון די floor און צו שפריצן איז די בלוט וואס איז געפאלן אויף די floor קיינמאל נישט פסול געווארן. לכאורה דאס וואס ער וויל זאגן. איז רבי יהודה, פשט אזוי, רבי יהודה וואס האלט פון דיחוי, זאגט אויך אז בלוט אויף די floor איז נישט דחוי, פשט אפילו ס'איז פסול אויף די floor, אפילו אויף די floor איז עס נישט די כשר'ע פלאץ ווי די דם באלאנגט, אבער ווילאנג איך קען עס איז בידו עס צו נעמען און צו לייגן דארט, איז עס נאכנישט נדחה. און ממילא די מנחה קיינמאל נישט נדחה געווארן, אפילו ס'איז אין די current state טוט עס נישט אויף וואס דארף אויפטון, אבער היות ס'איז בידו איז נישט נדחה. okay, גיימיר דא בלייבן. בשלום.